AFE-ZIP ohin loron hala'o Semináriu Sientífiku Nasionál ho tema Tinan 10 AFE-ZIP, Dezafiu no Impaktu Reál. I semináriu ida-ne'e halibur akadémiku, peskizadór no konvidadu sira atu haree fila fali progresu ho kontribuisaun ne'ebé AFE-ZI alkansa durante tinan 10 nia laran. I Ministru Transportes no Komunikasaun ne'ebé reprezenta Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, Francisco Kalbuadi Lay, loke ofisialmente semináriu ida-ne'e. I iha ninia intervensaun nia hato'o katak, maske durante dékada ida, sei iha área balun ne'ebé presiza atu mellora ka hadi'a, i rezultadu sira ne'ebé alkansa ona hatudu kompromisu no esforsu AFE-ZI nian hodi hasa'e padraun no kualidade servisu iha Timor-Leste. Ohin, AFE-ZI selebra sira-nia aniversáriu ba dala 10. Idade ida sei ki'ik, maibé servisu ne'ebé sira halo ne'e, ha'u la hatete dehan katak sira susesu tebes, maibé sira kontribui servisu balu ba ita-nia saúde públika, no mós ba oinsá maka atu asegura katak ita-nia emprezáriu sira ne'ebé maka la'ós fa'an hahán de'it, maibé ba materiál sira seluk ne'ebé maka sei konsumu hosi ita-nia populasaun ne'e asegura katak tenke saudavel duni. Hanesan ha'u hatete, sira foin hahú, iha dezafius barak, iha mós obstákulu barak, husu nafatin ba sira para atu kontinua servisu, iha koordenasaun, tanba sira mesak de'it mós labele. Sira-nia servisu ne'e hanesan ekipa. La'ós de'it ho ajénsia governu nian, ho ministériu seluk, maibé mós ho setór privadu, no mós parseiru internasionál sira. Embaixada Indonézia fó apoiu ba buat balu ne'ebé maka sira sei hala'o iha futuru mai. I husi parte AIFAESA, Inspetora Jerál reafirma komitmentu instituisaun nian atu kontinua hala'o servisu ho rigór no ho profisionalizmu, hodi asegura implementasaun padraun no sistema akreditasaun ne'ebé kontribui ba dezenvolvimentu no kualidade ba rai-laran. Ami konvida oradór importantes lubuk ida atu bele fó mós sira-nia hanoin, sira-nia esperiénsia, sira-nia matenek, oinsá ita-nia emprezáriu sira, operadores ekonómikus sira, bele mós iha koñesimentu kle'an atu bele halo sira-nia negósiu ba oin, atu bele preenxe duni rekizitus ka kritéria ida ne'ebé maka kada instituisaun iha. AIFAESA hanesan instituisaun ne'ebé maka iha responsabilidade atu halo inspesaun no fiskalizasaun. Entaun, ami sei haree fali katak negósius ne'ebé maka ita-nia emprezáriu sira halo preenxe rekizitus ka lae. Entaun, ami hanoin katak tempu ona ita atu fó hanoin malu. Fó hanoin malu atu nune'e iha sira-nia servisu loroloron sira bele hadi'a di'ak liután sira-nia servisu, hodi bele fó prestasaun ne'ebé maka di'ak ba ita-nia komunidade, ba ita-nia konsumidór sira, sein iha risku ba sira-nia saúde.